Nagosogeire omwanchwa ombarigere begetaseni kia Ndizi television yaragire Ensa Eyemo yabono mugoroba chitariki ne 24 cy'omutenyi o 12 umwaka wa 2022 ekine okarokererio bene nganande tokoliganira senchira bene nyara kobuko yabwatia amangana Amayia asenchire boikiranu imegetaseni kia Ndizi television inyora boigo nabo kubwatia amangana Amayia wetera ase enchira area ya social media wetera ase Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo wetera YouTube Ndizi TV News oyo kubaletera amangana Amayia tirane kwa Josephat Misi no tokubatera nere gwetera ase omonwa we manyiririo nigakoro kwa Joshua Auta. Togo chaka kigima kurwa ime county ya Kisii ibono ebyombe biria gose ekyombe ekemoge kurawa amone kanisa ya Catholic ya St Andrews kawa ime yomochosuneka nigo abarayi banyare ko baba gweso kenda kugikiria anene ebikorwa ebibe binyarete ko babikogendera ime ye county ya Kisii abarayi abuboigo nigo bagikeirie anene chimbwe cyo asigo banyare ko bakobagania anene abantu abanene ime county ya Kisii banyare ko bakoba ekiorokererio guchia ase ekegori egeke omusaki oito ubwa mangana Steven Ndemo na mangemono ebyombe ao bikwegera chimbu chingia byabeire bikogikeri chimbu chimbe chobo kibago nobo soku bwaene kigu asoro rwa Gusii obo mobwe kanisa ya Catholic na bubwa bwango igakobekeri ogiria yebena ase bikorebyo gati yabo okorosigwa maiso kwa mwana Junior Sagini chimbu charokanira ase bwango iga tichiri chimbu chiri chingia abokenya sana bokemwanya abantu gosambwa nese otoka abantu bakolera yara mabe nyasare ngo samba kero muntu akolera mabe tinyegane tingani ngorenga gotigara nyasare ngo itakero munjo akolera yara mabe ntogane tinga balenga balenga gotigara. The Catholic faith, we are condemning the evil in society amangana to igura go kwaneka muna bantu kuruziwa maiso muna violence of any type etoko condemn ande tu agambire nabaga baito nakobatevinga tiga tonyare ko babarendi the mentors, the protectors and the providers of our families and our children. Bakogikeri bokongwe bikorebyo nigo babasabira babwatani be kanisa kurandi omorembe no bwa matobuya bakobwatia chimbu kireme yebuku tokobolinga nyasanya reko tutumero moyo yo mutagatibo ingakero yo muitanya gonchoreria na gwitabirelio girio gotulna okora yaramaya tiga tugane ne abanda yaramaya kirio kugani okorerwe na yugani mwanya bantu mino nera korurwa tusabirna yaramaya tugikeria yaramabe asichinjira chense ichi yamate chito na turangiria abantu baitabirelio girio gotoliwa. As a community, as a church, we want to be able to see na tuarenge kare tuarenga abantu barabatoereru na enda abantu babwato mochoko ase obogima bwabo neji family chieito gito ko sangana na bande ko sabera abakori amabe baonjere bakora yaramaya kusabira turne cyamate ciga cyakunura makunwa yiga nabalia banyorire mechande yiga kuno mwana sagini nabande isanyare ko basinya na abakonye nakobara abamubogo sini wasorendruaye no nyase chinga keje chemega Yesu guku nigo basabira abantu ko babatoereru nonye bagocenga na totige ayaramaya no gocho wa Kristo tiga konyaro kuna karo yo moita tiga ayaramabe na okora ayaramaya mosiseniwe na ande to abaganira mwako muyebwe bisyo otali neme kone yiga egandre to korekana ngegere abantu banyisa bamenya sobolemo na sobotoeru na sogosanga mosiseniwe na sukwengia nonye bikore ibe biganite korkana sorogongo rwa Gusii nigo bone kanisa yeso kina kubiki ngana ya yebene asebono yagikeirie bikore byo na gusaba abantu banyare gonje lichinkoro cyabo na kugende lichimbwa chingia ko reporteria Ndizi TV koroega sensemo ya St Andrews kagwa Catholic Church gotoka sensemo ya Suneka ene bunge ya Bonchari area Italiane Ndemo Steven
Biamono omasaki oito bwa mangana mayande mo Steven noroboti orwa senchira yobo ikiran togoska amotu buna enchira Eyemo yogonyara kobage kworokia obwanchani na boigono gosanga bono nigo ekiombe ekemogie kanisa ya Katolike korwa ase kenyorogia esambe gotoka imyaka gati kenyara kobage gwesokia anene na gosanga amo na abantu bali barabagotu na boigo abantu bali babwate oborema na bataranyora kende bakonyara koba gochengera anene chinga kibuna echichesuku boige kiombekyo nigo giatikera ko bage kubasaba abakenya anene abantu kurwase county ya Kisii banyara ko bagwesoke na kwene kianga banyara ko bakorokia obwanjani gwetera ase ogosanga bike babwate ase umuyiga oyo gwesuguku umusaki oitobwa mangana Vincent onyanchana mangemono Kansora Redempta monchari kubwatana nekyombege kanisa ige Katoliki ekyakora kurwa sensemo yake gati nige mokige tambukiro gyokubwatara bali batali kwenyare likonyara kobakonya gati echindagera aso kwaliganie siguku lituko lyankyo nigo Redempta uyoro mutakanwa atebere buneme chanda eteretenero yasegetiro koba okumurobelyo yo omurobelyo gona alengo muchande kukale nche yake kukanone siguku nanywa mache na abana bane ekora ndo muburaka bona karonko nyoranga nche siguku nakalire kende ebicherie goche sindenga aba minto baroro bakachandegete igonte neteke kundi kana nachete kolgen kanyonya sound seseniri ne karona nyorte go onseni kormogondo karona aba minto na barbuese Christmas yeke mbaba sako batabwati kende na abagode kinanyoregeke na kinabalenteire asamenta bunani gabere gakuruo bokonyi go chiasomo baromoke ekyamubetere kubwatarane kyombekiye kanisa asaba igabanya kyombe boigo bariganie getambokerekyo nyana gakonyira abantu babere batatu bane bono nanyo gale ina gyakora narangirete gekundi ekegeto ngabatenga inchumba tome buno ndukora korwango batomande bande sikinyomba chinde isi bali batabwati baba kwaga kena barobumambe bakune gekundi eke etokorukunga fra group kurwa senta ya Kigati anda Cathedral Parish dero litukeri otwara bole tuguno murayo ito Redempta Councilor Redempta to chije totalera aba batali babwate obokong ase chinka chiabo batali konyore Christmas banyore ganto na barabuli tukori amambia kare yesa ko uru asinkora cheito bairaniri ngambi yamono toetera sinyomba nkenke na abange mbaro tutaraetera babwate mechando wao batokwira neringambu yamono ase kerengererie keki yare tatase gekundi geito tukagesanga yasanya ko museseni asare gati ya bali banyorobo konyobuni go barrokana ko banomo go kogetania kerango ekerokerio bunani go botaka bobwatetense gwira ni rada mitangambi yamono enjere rule goto inyora mune ndwa abaremavu tutali kwenyara bunanje ni ndware nekiombeke njera mwegura museseni we yasaba mente gisemi ubongani bakinja sekene na bwatekene ninda no magoko gakiba kembere yatule mwandu sirie senta amanyete gaki mwangonya ira abanje nintari aba mwangonya ira kurumambi na no maseka tata nawe kabisheyi amuna atirire ndo sataiga natuko mwana bwate to mwana bak yan nago kirnanje monga yanga yekanise saburi no erega ata birembi yamano tumo basa kontukuta chinga kichyo Redempta ni gagania serikali ya county ya Kisii ko ene kiabuna nkurubaro bokonyi go ikase ebinyoroime ngotebia serikali ya ito omugavana ito na Doris Donya buna women lab ya ito ya county council ya Kisii Gusii county council ato akonya abantu buna abachandegete nkorige toranto bale street twakana uboka na bale children som twakana uboka bachandegete buna mwarigere ebikiribwe bikocha gocha abantu ito chandeta iga masindani tuerule ntubune gekundi kya Nyasaye goetere sinya Nyasaye buna atoire chinguru to komnyoka torra abantu bale bachandegete komoranje ndugo to tomana batoko genda to baikeri keko garoko onyora kwane kwale ngogoke reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya Kigati imeye county ya Kisii ritirane nchinkoro Vincent Onyancha Biamono omasaki oito mangana Vincent Onyancha soroboti oruo enchira yoboikirano togoska motwe umwaziri bwa obochenome county ya Kisii omosbatile abwari nigo agokeire obokoreri obiya obogende tokobokorekana ase chinyagitari ao
boigo mwaziri oyole abwari gatebire bono eserikali ye county ya Kisii erachikobe kwenekia ng'anene yanyarire koba okonyana amona bakori emeremo ase wizara eyo yobachenu elio kwenekia buna abamenyi be county ya Kisii banyare koba bakonyora obokoleri obiyaniga yakwa naya litukoria lero magiga yere kubeka etaro ya bene ucha asensemo ya gucha asibiganyara koba wikerana ase chinyagitari elikwenekia ngobokoleri obu banyare koba bokoba ase enchira engia umusaki oitobwa mangana Steven Ndem na mangemono. Wizara yobochenu ngati wizara chira inse serikali chie county ime ya Kenya. Kagotarira gati chinyagitari chie serikali ensemo ya gucha ekyo chire nyamache kenyenya na ugembo nigo mwaziri wobochenu Lea Bwari ainekia buna nago kerobo koreri ainekia ase chinyagitari ekyo. Ekerenga nkelinga etwataga kurigerelinga abantu mbale nyagitaria maete obu abantu maete mborake kiageranda abantu baito baigulenga abanyagitari mbale somogiro nataka kumanya nga abantu abao boire lakini obuya narorira abantu baito muri nyagitari mbaroro ngocha bale ndotageta abana inchi baito banyore services chire chingia especially ngakimune yesuguku tomanyete ng'abantu abange barue town ibarenka abo twatakoranga kitogendete kwebeka nga semega ande tororenga services na jo chinjigendete ase chinyagitari nonya abanyagitari bagosereti kwenda asomogiro naine kibune county ya Kisii netachabe kungukwenekia okobwata no koigwana okuyankoro gati abanyagitari amone county nande sogotebana ko mushara tali ogwanja ko mugambi ito honorable Simbarati tali ero kuru mushara okuru national government iye kagera tukakwanira abanyagitari baito ngane yunga ikenegento kero countrywide ti county chons na what experience the same problem and they are on duty igaborno onko tagete koiraniria abanyagitari baito ngambi yamone kiagera bonsi mbaigwerete muito yo wako hospitalini nkora bara abantu baito. Lea Bwari nachengero moroberi bwekerero bwokwena na kwa marioga ase chinyagitari oyo ainekia noro ase chinyagitari satatarira rero obokonguntu atwara bwa marioga nataka koranga marioga ina kiako ba dispense na kiako ruegwa na nyorire na digital system yaite gutumeka na yata iyo na rombi yabakonya record so that twate bigutwamanya na ande next time atoka tokogete se morayo ito cha Simbarati soko twa marioga ali atoire nyaketali sondo gantu gwati mo chandonde mbia togenderete despite some few challenges ijiba ko endera ko implement we are waiting for that bia mano soko totale seri tukolia lero ande tokubagania na inde mocho ngakiende niga abantu basabirwo kyana ni etindo amone chisegi asenga kie Yesu guku ande onde nabura nyorurira mandasi bobe lakini nande ngobate muri buya nomba lima gusiba musibake ekiagera na inde buna na etireiga twarigereria ntwara no mbaro bara nyure tayari basibire buyaka abande bene bakanire igo rakidi buya ntwa banyora nyagitari nande to goteba ng'abande bo igo bali bara isokonyora bokongu bonga bunobu inje nyagitari mubase kwobwa abanyagitari no bali koripoteria Ndizi TV elietariane Ndemo Steven. Biemona sana omusaki oitondemo Steven asoroboti urwa senchira yobo ikiranu togosuka amotwe omochando bwechinda bononigo nyale koba gokogendera koba egurube enene uchiase abamenyi be chinsemo anene imeye county ya Kisii yabononigo yaire anene kyombe ekemo ekikorawa no murai omukoro ko kabere e councilor oyokoro kwangari Dempta Munchari kunyara kobaga gwesokia na kwena na obokonyi wokwenekia buna chia mate echo chenyale koba chikobwa chikolia nechinda chanyale kwa chiko iyo na boigo gosibigwa amo neliogo oroboti oru tukatoronyore asenjire bwikiranu no musakito mangana Vincent Onyancha umuchando bwechinda ni goroka nego taera abwasabantane nabagotu balire nechinda
ime ya kigati ekenyoro giesamba omuchando yotonya kohera ikirere kansora Redempta Monchari kogenderane kampeni yokurwania chinda kuna bana nato mento chike umunya gitali ko ruwe kwikeri kona kwa kabacha ko bansibeli ko bakeri ko rie chinda na yakorra monto bono igorongo chiko bakera nga bakimota ko chamo bakonye ke kor monto obo chinda no burweire monto to ko gundagera chinda chikoriete bono bajete bakanga kubwate simi lakini obu yantwanyora umwana umuye guti Samaritan korunyosiaria o to basibeiri nere to komore ngambia mono asenge njoke umbono yagitari ntoko mangane county etabwatia mariogo gose bako igino we don't know omunyagatari bwo kwerwa kurwa sekenyore kyo manyakanta buna James Ondieki oyole ko barusia chinda ni gaerere gikie koirera okobao we chinda bono chinda echirara kabire naro chiracha muna uko inland ororeri echiroro ejira nyombe kitali korwo akonyora isabwate achonyore mwana onyorire kogenda ne chinde je chigo cha sobo chafu lakini mono echiro ne chobo chafu onyoro monta amete nyomba yo yakoma tali koma amaje jinsa jinde kwanyora nago chino nacha enka nyomba Gusii binto siara nyomba bono kobusoka koli kwanyora ngachinda chiachire gatija bali basibigwana kwenyore ndagera boigo bali bamuraba muabo ni gobago kerege tambo kerekyo Ngenguru kistawa nyama osoro bujama wazante mjale zira baganye soja konkonya wedo sokondu wali amagori binti byanjandire ina ningo sabo mona babe koro soja konkwani mwaka dubia awone ringati no nje sika na kende ngeli to tuwa twale kolia otuligana cha na mugo jana royo minto bono botkunya konya na yekara mbwa tira murumia konya no bonyini na ile mambia bokege na ayo ni gana ansali nabuna abekire liko nga ndusi molentere na bonko modende to minto ni jabanya tali njanga tayo ngo sabanga utunya gutuwika na nya sawe wakarangalia utakorangalia rangeli unya nike nije no yo no enda ire nje ko enda kondo warwarete kana jire konda nyore kanto akena mo tukurumani tinkuli mo inoge ntoke ken ntamoeti ndi tukuli weta vile ntara morotini ko ubu yakare nje morendete nyetali njanga akwita kare kolende ine chinda gutambukira chire nkwambukira chire for example abona karumo ntabwate chinda muto jumwatara gosibi na chire ko sonoro na chire ko mokwani mbarabo ikanso ya nyomba wono ngatimbe ke tibi ko to bira cross di lazima jiso abiara kwanyora ngani chiabo chiko tagutambukira chire gutambukira karoko nyuma tutaraja ko sababo konyi tora ikonya nikere ine bintu toranyara ko batogotanga ekyo getigalete bono no kubwatana sobwamo kurwa serikali ye county kubwatana namo nebyombe binde eriko ane kibuna nkonyara wale kurwania kuba wechinda anime yebinyoro asa abantu ane bagotebekana koba abagotu ko reporter ya Ndizi TV ritirane nchinkuru kwa Vincent Onyancha Ndiemana sana oroboti oruo kurwa asomusakito wa mangana Vincent Onyanja togoska motwe ekyombe kelia gyokolika sababu atani bekyombe kelia gyokolika abalimu kia kupete osekelika teneta abalimu niyo kyanyale ko bage ko mochia ekyombe kelia gyokolika abalimu kia TSC ase kyanyale ko bage goteba nigo obukurumina boigo okunerirwa kwanyale ko okolekana anene ase oboliki bwa abalimu naboyo kweneke ngabanyale ko bagosukiwa ebirogo anigo achire magega ekyombe kia TSC kuralia amabaga y'abalimu wetanya chiribu 30 ase umwaka oranyare koba kugochaka tigango tunyaro robot yoruo ase nchira yoboikiranu. Going by what we have seen in the advert, there's a lot of disappointment to the extent that there's a lot of anxiety. This calls for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert. And the Teacher Service Commission seems to be very proud that they have advertised about 14,000 chances. This one, going by the level of stagnation of teachers, is a drop of water in the ocean. We feel the diploma teachers are getting demotivated. If the government really says they believe in the teachers and they respect the teachers the way I've seen the president saying and the deputy president saying, let
the Parliament of Kenya allocate money so that these teachers who are stagnated can be promoted. Ili tangazo ambalo limetoka ambalo limefanya mwalimu wa shule ya upili asipate nafasi ambazo zinatoshana na namba yao katika kupandishwa vyeo liweze kubatilishwa ili walimu wetu wa shule za upili nasi tuweze kupata nafasi katika mambo ya promotion. And we call upon the Teacher Service Commission, CEO, Chief Executive Officer, Madam Daktari Nancy Majaria, to review or to make another advert for high school teachers because the advert is totally skewed. Ekirobono abakenya bagendete ko baba kwirigania anene gochengera litukulie sugukuli tukolia ngio na boigo omotimo ko yole motwe bono nigo abantu bali bagendete ko bakwirigania kogenda gochia se county ya Mombasa libaranyare ko baba egokia somotimo ko ibanyare ko bakwenekeriwa anene nigo bono oborendi baranyare ko ba bokwimukirwa se ekerengo keigoro na boigo banyare ko baba gwesokia elindi bachiko bakwegokia nonyera bo abakenya abunigo banyare ko bagosemiwa ngabanya ko bakorenda anene ebinto biri bibetaine gati yabo batige gotuguta anene chichuba chireche plastic ase chinsemo chokwegokia ime county ya Mombasa. Mambo ya safety tumejipanga, tuko sawa, vijana wangu wako imara na tutajitahidi kwa uwezo wetu na Mwenyezi Mungu vile atatujalia ni tutapambana na hii season ya Christmas mpaka mwaka mpya. Tutajitahidi tusaidie kwa ufuo zetu. Kwanza askari wetu wana patrol wakishirikiana na askari wa Tourist Police Unit, na pia tunasema kwamba tuko na vifaa ama zile water vessels ambayo ni boat ambayo tumeweka hapa inatembea katika hizi ufuo kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaokuja kujifinjari kwa ufuo zetu hapa, especially hii mahali tuko ya Jomo Kenyatta Public Beach, wako salama kabisa. The other one ni issue ya marine pollution. Issue ya kutumia plastics katika sehemu hizi ambazo ziko karibu na bahari. Hizi zinaathiri sana wanyama ambao wako ndani ya bahari, na pia inachangia kuua zile sehemu ambazo watalii wanakuja kuzuru, na pia inaathiri samaki na viumbe vingine ambao vinaishi ndani ya bahari. Kwa hivyo sisi kama watalii na Wakenya tuwe very responsible katika utumizi wa single use plastics, tuhakikishe hatuzileti karibu na ufuo, na tutashirikiana na taasisi zingine kuhakikisha kwamba swala hilo tunalichukulia makini. Na oroboti uruokurwa ase county ya Mombasa manchi omorigereri noro gotoira ase omotimo kogendera ko bagokobwatia amangana Amayia gwetera ase getaseni kia Ndizi television turagenda ase omotimo kake ngoira na tore ase ensemo ya kabere ya amangana Amayia sinjero bwikiranu Ensa Eyemo. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Ekero gendrete kwebanga kugore binto au na boigo okoriye duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipa mcho wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke. Getembe Electrical Services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha Silver Building shop number 1 ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda Eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe Electrical Services asobokoreri obuya. Ine ayeno monye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana
chia banta banene chirongi chi t-shirt chi blouse chi mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarire imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number Eyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 Ncheninga hante kore to mosigo koruga igase mama teje asengenje mesigo yae grade 1 na andere miya emesigere mesafi kutuma tole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tupate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti sano na ibere sano na enoti sano no iseto Eyemo sano nemo enoti sano Gusii enoti sano na ibere sano na isano na inye isano no iseto isano Gusii enoti sano na isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba bales enyorere chianga cha mitumba asige kakiange enem ngakingi ana ande nyasato ikiritu chokoro mwaka tuikire kumotinyori womoyega mega ao kuboria kire kemanya ariko mogo twara amogo share tifani jita smwale ta ku Ndizi TV twawanire oborie lyobuya ndagandire ko bagoke mono sana kubaletera ipindi biya kawame na intwe na mwabene ndikuru mwaka wansi wakaerire nyogo cha January 2023 moyere ngi skuru ngo ruchire abana matakire school fees ndero ndatamtakire ko rugari karbono mwako chakre kero mwako chakre mo chakone binde ebiya mna Ndizi TV ndo ari andi kapsa zitole ko baletera emero biri menyia iyo kuba wake iyo kuba semia endera ko banaintwe na mwabene ndikuru mwakoyo akoroga cha aida ndo uchikwera abani yamaya mwako uchikwera. I wish you the best. Nice, have a good Christmas and Happy New Year. Ndizi TV Obwansu Gusii. Biamano kigima na indana kwariganiria sentunda ende asogende tokabauko ya buatia amangana maya senchire bwikiranu Ensa Eyemo yabona mugoroba nyora bwigona bokubatia mangana ya Amayia gwetera ase chinjira chicho chi a social media gwetera senchire Facebook Ndizi TV News Digital na bwigo gwetera senchire YouTube Ndizi TV News tokosika mutwe abagendia bechi pigipigi anene kurwa ase county ya Kericho nigo banyora amaigelio abene ina kine chinjira baranyara koba bagwetanga nime basokono ya para anene chingaki echicho moyega bwa esuguku bakora gwa goseba koragwa na ekyombekeria kia basombi wa para NTSA nabo igokeria kia NCPD nigo abarundi abo igo banyara koba bakoegwa chi reflector nabo igo chi helmet echiranyara koba chiko bakonya anene echingaki chimo basokono ase chipara. We also had a small token for those who have valid driving licenses, those who have taken insurance covers for their motorcycles. We've donated quite a number of helmets and reflector jackets, and this is a small contribution, from NCPB towards promoting road safety, within this area. It's an activity that has been ongoing. It's not yet that we started today, but we have been actually sensitizing all the riders, especially within Kericho region, and I believe the message is at home. Tusikimbie sana kwa sababu ni msimu wa Krismasi, tuende pole pole ili tufike salama. Na kwa wale wateja wetu ambao tunapanda pikipiki, ni vizuri tuzingatie ile pikipiki ambao tunapanda, hakikisha iko na namba ya stage, hakikisha ule mtu ambao anakubeba kwa ile sticker association kwa sababu ya safety yetu sisi wenyewe, kwa sababu najua sasa ni wakati wa sherehe, watu watachukua advantage, watoka mahali pengine watatuharibia taoni yetu.
Togoska motwe gati ya barai ba edini yega Islamu kurwa ase county ya Garissa nigo baburirie anene abagende banyala koba maiso chingagi echibagendrete no bosombi ibwabo ase chinchera abarai agobo igonigo bayakwana anene asensemo ya Garissa magega yo kuigura ko musigiti oyo Salman Faris boigo abarai abo nigo baganirie chi campaign chomorembe chigendrete ase county eyo ya Garissa anene ase constituency ya Garissa town anene ekera chibono ekiombekeri kyobachone chimbibe IBC kegendete ko bikuyarigania ase obochorio boke chitariki sano umutinyu mutangani omwakogocha. Naambia hawa hii sasa tumeingia kwa msimu wa festive season, mwisho wa mwaka. Kawaida kila mwaka watu hao wanasherehekea, Wakristo wanasherehekea, Waislamu pia wako na masherehe zao pia. So tunaambia watu wote wa Garissa kudumisha amani, mambo za madriver kuendesha magari polepole ili tupunguze mambo ya ajali mingi. Hivyo ndio mahubiri wote hapa Garissa wanahubiri watu wakae kindugu, watu ni watu mmoja, siasa ifanyike, lakini mwishowe mmoja tu ndio atawin, kila mtu hawezi win. So watu wadumisha amani, Hii itakuwa msikiti Pioneer Mosque. Msikiti za mbele za Garissa zilikuwa zinakaa vingine kidogo, zilikuwa zinakaa kienyeji hivi, lakini hii sasa ni maamko mpya. Vile chairman alisema, hii msikiti sio zile msikiti zingine zilikuwa mbele yake. Hii ni modern mosque, imewekwa kila kitu. Salman Al-Farsi Mosque. Biamono umanchua umurigeria soko hendra kobo kubwatia amangana oroboti ro kubwatia ni goronyale koboro kwariganirwa ase enjire boikirano no masaki oito bwa mangana Amayia Vincent Onyancha boigo umongina Eyemo we miaka 50 kurwa ase kenyorogi esamba yegotoka ime ya kegati anyale kobaga wesokia na gusaba obokonyi kurwa ase serikali engobwatakana nere gutigana no mugako ye miaka menge anyale kobage goita no mongino yo bono rutumara yo bwate abana kianda nigo atebire ya mubereire akon kuikerania amaganio aye omonyene na boigo yabana baye akira lituko musaki oito Vincent Onyancha nigo atara wikera ase kenyorogi esamba na kutwariganiria oroboti oru asinchira yoboikirano okoibura mbuya bolende okubarra abana na kumuchando ninsomana neboria maswari abana baminto nyomberire mwenarioka mama ya bangani tika kungusa nigo toika senka yomongina Ruth Mura ekenyero gesamba ime ya kegati county ya Kisii aiga taliboye kolende nsobo na bakorokana ko babuya kolende birengereo niko bimuicherete abayiboli baye bagakwa na nere omonena se family yabo kolende omoswat Ruth nigabwata abana kyanda omwana okyanda neke ngwerere kyumutinyo yomo ninjo mumuroma no marucha ninda abana yo kyanda neboria maswali baka na akaire mwana bw'eskuru njo moise komana mama na tata kwa 2013 bagantikero boro ngingo karadina gachira muno yorionde bwangire gocha ko Tanzania na arure skimu gocha ko bara montindeka tindwerere ngombe amen ebdalo de father thank you ayonsi taligwancha kwaye eskimu na sasa gate kolende enyomoti ya chigoikirania buno kogani kwaye kwarenge orengererie weita kolende na muirogete Nyasaye bono nara ringo kora baiboli ngimoroche ngore neboli ne rutenyo roche bukwera yankani ne saburi kero abanji anti yankani desikimu bankani ngato basuweita karna ga jikonda basamaro 7 bando mereta machini sawa karatele moya mama karere batimbi yabana ka chumbi cherisa pero montanga esirinde mambe tingo kwana balere ma tinso wakati montindeke nyambera kironda kera kunyira ogokwa ko bibuli baye amariga nigagoiteka yori bandigere tubororo kobo moise komana na kobo mamura tata ndatinga mwana na kure na gotigere ke tarakyo morero kama boli tata irore rango
Akanda itoko nyora. Kandi tati ni nganyora mwana ndo tata maruja ngamareta no rora kor masawati nyanga sabakanda itakorera mama bakanda gokorera kwa bwatiriso ngatika tingire timarika okoragera no muchando ekyo bakwebisia no bokongu tabwati nyomba omusamaria ningogose eboriri bakabana ngo mate munga manda terereti neboriri na tokatakara matera nakyo karandari kobera ngana bantu neriyo gyo kanyangire tentenya ngora gando gata nyana sibichi yango no konga kabusi sabuni ngira naiga ndiko sana jiusi chi ananye sikira nyomba nebori ya masuari korutwa ga tete Tanzania ngikia garenge teraya ndoji kotara music yokolera yagaranche ngeteraya tata ngikia garanche ndolera timbwate baibole ngikia garanche ngeteraya nabango tere gangolera batuko ansa tisa Siamambo lingio kuwa kana mataintika. Yamate tera motiga maiga. Asebagania serikali kumuinyora. Musuwaje na babwata bakong akogenda bwoye. Ono sokore muri oboiga na anduira na gaiga. Ndukera mundu na baka makonye kia bwata na bago eta no ani nyumba yito nyo bwata obosina bokomwa. Oichoro se ya bana baenda. Keranyo lira etri no ne sebinyoro byito asande kare tutaye mugondo. Na bara atabuli no ani litoke. Atabulira rusi no hano muongo ibwa metororo kwanyora bono ngine ndagira yo kamenyera tata chiti anyora umuntu akumokonya sinjirinde nande yo gukuragira nyumba nabakonyora urarire njara nabana bwate obokongwa bwate bwitane ti ubu umuntu agutwaruri bwate ngo bisanigite gagito kuburia serikali yari kunyarekana mutume no hano yomo aiche egererorere muri genjere yo kumokonya igabwate obokongwa tabwati kenda abana barabona bwate kianda ponigo yabwate koboko mwarorire no yo kianda na abana bande baemba liko chisukuru bakogenda umwana okore kondo irana oko nigo gotigarete okuburia kumungno yasabona atabire buna nigagendrete gochandeka nonya gotwara abana kianda okubaragire nigo yabiro muchando munene asebono aganiri obokonyi kolende ekerenge kenega no kuburia abaribonsi kurasrangurwa Gusii kane kubunango kabare asenseme yakegati elibanyare gokonya umungno yo andake koirana na komanya senka yaye nigo yabiro muchando munene egento kagerete amenta senke kulende kolengano muiseko yo monene ni gagendrete gotebuna omuchando monene libuna maumwabo ni gagendrete konyora abana asebona aikiria abana kianda uchume bunegendrete kungana kobata kuna mabera tayo okorara nchara ngati mechanri bagwetira batari konyora kende no nabo omungina murani gagotebuna abantu bagendere komora buno muntu muibi asagweta ni gobakomokagira nere oro muibi gente kegosira bamukagira unanere chirende okuburia gotigarite nkolibuna mungno yo muragose nakonyeke korengana no mungna Ruth Morani gakumanyebuna ere nare nekerenga nekewa kyoboteri tari sauti ntabwati ikina sabira mongo nakia ka go kero motwana gono moteri ngeti sauti teri yana nja gotero gotama sauti teri yana tumshukuru ni Bwana yeye ni mwema ni dirisha yangu sina dumu mirere Namusukuru Mungu agarira orusiriye kae bwenda ndamanye ngangere moyo udiseni taranta setu kwa Bwana kama wale wawili waliona faida nirudisheni amana nangira naliye taranta ejero rudiseni yogatero kuningwanje none metema nyorango tenya ngo tera ngo bwige julio ratama ekewa agokwarira iga n'umwana yeke ngwerere bw'umutinyo yomo muiseko yomonene murini kwamboka nigasogete kuri ndomugako yakabwato na gosibwa secera ekamubetiria airane asingina maiga yogotigera kirasi sano na ibira sensemo ya masomo yanjo mama badale kuiwana na tata banyora moiri onde ongire school bawe kabaru bana baendoro bangwe ondo ongira liri angire skuru ambekire ngenderete ba ti maite sitanga ye kwanyora ali semenyete batebigu kwanyora lyo kwa skuru wate mamu mino bachire goko bakani baba bale ikoro omanya no te bano ina bagocha igo babwati bono ngo ngarusi ngiru ngachanga ka 2016 ngabatemje tindi ko kara ko ende tindi ko anda skuru ena moko ngoncho kana nigo mbuya makore kimbuya montige kolengana na muisoko yechinga kichiniga ichanere okoibora kwa bana bange korwa sengina
Mutoko no nyansi totalete kali kwende tachoki buya terengana ini momo kawanya gaki momo sabere na kali kwende na bwe na kali kwende na bwe na no yo maneno onde na kali kwende na kora class iti agateba ta kwenda skuru kyagera konya nero we so minonje na so gete konya na ibasanda kino musacho na bwatu mutinyore ngo ogata nechera garati ganche ndara mbendara kali kwenda ra bera mwale wancha gaki motoko konya mutirigeri gasinde on stokol edo sinyo muna na chitinganya watu mwani na sinyo to yentongo mate na sina gire tena na njini batu na sinyo to woni to konyora bana usine agibwali wancha mamukonyo mamutiyo konyora bana korokuno tutaro chikoroko osiba arwali to konyago konyu muna jusi na agenda kanyi na igwete bobe na sinyo to konyu kobori guna kimamo minutali atali kenyora ma isotai ndundo bamanyeti enkeye bono nigeganetio bokonyi asibaburia serikali ya munabara ibande kwene kimunango sobare gati erikonyara kubatoria kurwa sensemo yesamba eyo gotoka aiga a sensemo ya kegati imeye county ya Kisii ko reporter ya Ndizi TV na korobutuki boy meretirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha chingaki cyogo chengera umuyega bwesuguku ne chingaki cyogo sanga nabamate abairi amo n'abasani barikero kende bataranyora kende oroboti oruo nindi no gosembere kwana nyari ko barugo gukuna na injero gunguna tunyara ko batokereka tambukero kiabene tuikere enka area ya Ruth Mora oyo onyare ko bagotwara obokune mechanda semyake menge erinde kitogo chengera rituko eririe suguku neranyara ko baga gotwara egento yo gosaso kyobosibwaye amo na abana bae pia mono omwanchi omurigereria aso kwera libagaria gora bene kweneke ngakobwatirie amangana ya Amayia senjire oboikiranu Ensa Eyemo yabono obotuko pia mono boigo ase oyo minto Petronila kweneke abuna riogi amone chibicha cyanyara ko bachi gotwikera ase enjira yo boikiranu nino gosemera litukolia ngene ali litukolia Christmas na nje kuruga iga MS amangana Amayia ngokoganeria Merry Christmas ekera bono mtogene toko batoguchengera eneke ngakwanyale ko ba gugosanga amono yo mino litonyara ko batokubwatera nera gwetera ase omonwa webimanyereri gakuru kwa Joshua Uta elitera nengoro kwa Josephat Amesi.